Hello guys, welcome to my channel. Okay, so hari ni kita akan bincang pasal major pairs forecast. Okay, especially pasal US dollar untuk minggu ni. Jadi sebelum tu jangan lupa untuk baca forex disclaimer. Trading forex exchange on margin carries high level risk. Okay, jadi ini adalah cuma educational video. Jadi sebelum kita pergi, jangan lupa untuk klik subscribe button and the bell icon. Okay, jom. Okay, jadi sebelum kita pergi ke orang kata tengok major pairs, it's always good kalau kita tengok forex factory apa yang akan berlaku untuk minggu ni. Okay, jadi kalau kita tengok untuk minggu ni, saya rasa hari Senin agak-agak no news. Selasa pun tak ada no news. Okay, kita tengok Rabu. Okay, so kalau Rabu kita ada NZD, CPI, so mungkin NZD akan ada pergerakan yang besar. Lepas tu, Canadian dollar, ini adalah agak penting. Okay, so Canadian dollar akan volatile hari Rabu, okay, malam. Jadi take note guys. Hari Khamis kita ada European Monetary Statement. Okay, mungkin Euro akan membuat satu kejutan ataupun pergerakan. Jumaat kita ada French Flash. Okay, so maknanya in nutshell, Isnin Selasa agak quiet. Rabu kita ada NZD. Okay, mungkin ada pergerakan sedikit. Okay, tak ni. Tapi yang penting sebenarnya hari Rabu malam Canadian dollar. Okay, itu adalah satu-satu yang akan ni lah. So watch out siapa yang trade ni. Khamis maybe European policy statement. Itu saja. Okay, so jom kita tengok DXY. Okay, so sebelum kita tengok major pairs, better tengok US dollar. So saya rasa US dollar, okay, dia menguat and then dia kata jadi weaken a bit. Tapi sekarang ni dia at the critical level. Okay, so sama ada ini akan menentukan, minggu ni akan menentukan sama ada US dollar akan kuat atau tidak. Jadi taking to note Euro news akan keluar hari Khamis. Saya rasa US dollar mungkin akan melemah, okay, dan dia akan mungkin dia turun sedikit, okay, sebelum dia meneruskan kekuatan dia. So saya jangka US dollar akan menguat minggu ni ataupun untuk 2-3 minggu ni, okay, sebab saya rasa ini adalah satu support yang kuat. Okay, dekat bawah ni 89, 90, 91 ni agak kuat. So kalau dia turun pun mungkin turun bawah ni lah, tapi saya tak jangka dia turun terlalu banyak. Mungkin turun pun lagi sedikit sampai 91. Sebab sekarang ni pun dekat 91.5. Okay, mungkin dia akan turun dan dia naik ke atas. Okay, so itu bermakna kita akan nampak kelemahan US dollar, okay, sebelum dia menguat. So dengan tu kita rasa untuk AUD USD, saya jangka dia akan naik ke atas. Okay, sebab saya jangka dia masih bearish. Okay, tetapi US dollar akan melemah sedikit. Jadi saya jangka AUD USD mungkin dia turun sedikit. Okay, lepas tu dia naik sampai ke area sini, sama ada sini ataupun sini. Okay, and then baru dia meneruskan penurunan. Okay, something like this. Okay, so ini yang saya jangka lah. So maknanya dia naik atas, okay, dan sambung ke bawah. So saya jangka US dollar akan menguat. Okay, itu adalah jangkaan saya. Okay, so matching dengan y'all punya analisa. Okay, so next saya tengok Euro USD. Okay, so macam saya kata, Euro USD kita ada satu news yang penting hari Khamis. So pergerakan dia saya jangka begini. Okay, so Euro akan menguat. Okay, melemah sedikit, menguat. Okay, sama ada ke sini 1.211 ataupun sampai 1.217, 1.218 bukan macam tu, dan turun ke bawah. So ini adalah saya punya jangkaan. So maknanya dia akan buat and then turun ke bawah. So sama ada dia break this support ni, okay, ataupun dia naik atas sedikit,
lepas tu turun. Maknanya bila sampai sini maybe dia mula naik balik and then break this and then buat sini. Okay, so ini yang saya jangkakan untuk Euro USD. Okay, sebab jadi saya akan tunggu sell dekat atas sedikit lah. Okay, so next pair kita tengok Euro USD. Okay, GBP USD. Okay, so GBP USD kita ada nampak support dekat 1.36 atau 1.37 punya zone. So sama juga saya expect GBP USD akan naik, okay, sebelum dia turun. So jangkaan saya adalah maybe dia turun sedikit, okay, and then naik somewhere around this zone ataupun sampai sini 1.4, lepas tu baru turun, ataupun dia turun daripada sini pun mungkin boleh juga. Okay, maknanya dia turun daripada sini terus, tapi to be safe at least naik ke atas sedikit, then dia turun pecah this support, maknanya dia akan cari the next support somewhere around 1.36. Okay, so maknanya kalau kita tengok dekat time frame yang besar, maknanya dia akan naik. Okay, sebab sekarang ni 1.368 atau 1.367 around this zone adalah support. So dia naik sini, mungkin cari sellers, okay, then turun ke bawah tu cari 1.36 ataupun a bit further. Okay, so alang-alang kita tengok GJ dulu sebelum kita pergi ke ni. Walaupun GJ not a major pair, okay, tapi ni adalah favorite pair untuk kebanyakan trader Malaysia. Okay, so GJ kita nampak this 149.40 is holding. Okay, so apakah dia punya? Jadi saya jangka dia akan naik ke atas dulu. Okay, naik ke atas sama ada sini ataupun sini. Okay, so dia boleh buat dua wave kat sini baru turun. Okay, macam ni, ataupun dia buat 3 wave sampai ke atas baru turun. Jadi antara ni lah. So sama ada dia turun daripada 150 okay, maknanya ada lagi dalam 100 pip, and then ataupun mungkin naik sampai lebih kurang 150, maknanya dalam 200 pip dia boleh naik baru turun. Okay, so mungkin dia akan buat head and shoulder pattern lah. Siapa yang tahu head and shoulder pattern, okay, so this might be a opportunity. Mana saya punya brush? Brush saya, okay, ni, okay, saya boleh letak. Okay, so kita nampak, okay, left shoulder ni head, and then mungkin sebelah sini dia akan jadi right shoulder. Okay guys, so tunggu dia naik ke atas baru kita short untuk GJ. Okay, and then kita pergi ke pair NZ, mana ni, NZD USD. Okay, so NZD USD. Okay, NZD USD sama macam AUD. Okay, sekejap. So NZD USD lebih kurang sama pergerakan dia dengan AUD USD. So saya jangka pair ni, okay, akan naik ke atas sedikit, maknanya sampai ke sini. So maknanya dia punya trend line, new trend line sama dekat situ lah. Tapi buat macam ni saya just letak kat sini dulu. Okay, so kita jangka dia akan okay, naik ke atas sini, maknanya somewhere dia naik ke atas begini, lepas tu baru turun. Okay, so around this one lah, 0.7260, 7270 ataupun around this 7230 pun antara sini lah, zone ni 7230 sampai 72 ataupun 73 punya zone. Okay, untuk kita cari peluang sell around this zone. Okay, so next pair kita tengok jadi okay, USD CAD. Okay, so kalau kita tengok time frame yang besar, okay, of course USD CAD is bearish, okay, tapi saya nampak dia macam ada satu support,
around dekat sini 1.2450, so 124.50. okay, macam dia nak hold this support around this 24.70 ataupun sekarang ni dekat 125. So kemungkinan besar mungkin dia turun sedikit, okay, sampai cari balik this one 24.70, then saya rasa dia akan cari the next resistance. Mungkin dia boleh break out ataupun dia datang test salinan breakout then only move sampai kat sini. So I'm expecting di maknanya dalam 170 pips punya move untuk USD CAD. Kalau dia turun pun mungkin turun sampai sini, so maknanya kita punya zone, okay, so mungkin saya letak sini buy zone. Okay, so any zone kat sini adalah buy zone, okay, and then kita boleh letak kita punya stop loss saya. Stop loss saya dah ada, okay, so mungkin saya naikkan saya punya stop loss sekejap, saya naikkan saya punya stop loss punya zone. Okay, so stop loss boleh letak kat situ. So maknanya kalau kita pergi ke time frame yang kecil, so kita nampak mungkin stop loss boleh letak sini, ya. So maknanya stop loss around 240, maknanya dalam 40 pip kalau kita buy kat situ lah. Tapi kalau you all buy kat atas ni, mungkin stop loss letak kat bawah ni lah. Okay, so I'm more bullish, short term bullish untuk USD CAD. Okay, so kita tengok next pair, apa dia, USD Chef. Okay, USD Chef saya jangka sama pergerakan macam UCAD, okay, sebab kita nampak macam ada support dekat zone ni, okay. So mungkin apa yang akan berlaku, dia turun sedikit, okay, turun sedikit sampai ke bawah ni ataupun sampai trend line ni, okay, antara dua, then dia cuba cari this resistance somewhere dekat sini, okay, and then pergi sini baru dia sambung turun ataupun dia break up. So for the next 1 week atau 2 weeks saya nampak pergerakan dia macam ni lah, okay. Walaupun time frame nampak macam Julai, tapi sebenarnya maksud saya dia akan bergerak kat sini lah, mungkin sampai awal Mei, okay. So itu adalah pergerakan yang saya nampak. Okay, so next kita pergi ke USD Chef, then the next last pair will be USD JPY. Okay, so USD JPY also sama, dia dah bearish for some time, okay, ataupun for couple of weeks, 2 minggu kot, okay. So kita tengok kenapa dia ni hang kejap. Okay, kejap chart dia hang kejap. Okay, dia dah ni muncul, okay. Wah, lagging chart UJ. Okay, tapi pergerakan dia saya jangka UJ akan naik dulu, okay, sebelum dia menentukan sama ada dia nak bearish ataupun bullish, okay. Jadi kita tengok sini kejap. Dia ada lagging sedikit, okay, guys, kejap. Okay, so saya jangka UJ dia akan naik ke atas sama ada ke trend line ni ataupun mungkin ke atas sedikit sebelum meneruskan penurunan, okay. Ataupun mungkin hari Senin ni dia turun dulu, okay, maknanya mungkin dia turun dahulu sebab kelemahan US dollar, lepas tu baru dia naik, okay, dan meneruskan penurunan dia. So maknanya this might be a second ni lah, okay. So dia boleh buat antara ni lah, maknanya terus UJ kuat dulu lepas tu baru turun, ataupun dia melemah dahulu, dia cuba pergi cari this support sebab dia ada dekat support zone, okay. So itu akan menentukan sama ada dia naik dulu ataupun dia turun break this minor support dekat sini,
10840, maknanya dia turun dahulu, okay, dan ni. So tapi in a long term, ni nampak kita punya ni, okay. So saya dah lukis hari tu. So UJ saya nampak melemah, lepas tu dia naik atas sedikit, then turun semula ke bawah ni, okay, around 108 ataupun 107 something. Okay guys, so itu saja. Have a great day. Okay, stay safe, stay home. Okay, jangan lupa like, share and subscribe.